Horasma dihita saluhukna. Di dia pehita maringana di tikion, asin rohani di batama, nasemadungan hita saluhukna. Hatani tu hata naga beturpuk jamita di tikion, tarsurat do di Psalmen 150, ayat sada saha rodionom songonom ma didok diturpuki. Haleluya, puji hamuma debata di bagasan habadionai. Puji hamuma ibana di hajak kajang ni hagugunnai. Puji hamuma ibana ala hagugunna akkana sumurungi. Puji hamuma ibana hobar tuhina gudang ni hati bulonna. Puji hamuma ibana mardongan suara ni sarune. Puji hamuma ibana mardongan arbab doho sordam. Puji hamuma ibana mardongan tali sajak. Doho panotoron na marliat. Puji hamuma ibana mardongan hasapi doho tulila. Puji hamuma ibana mardongan ugung panggora. Puji hamuma ibana mardongan ugung panonggahi. Sudena marhosa ikon memuji Jehovah. Haleluya. Ido sahakna. Donga sa porsiaun di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Marhite turpuk jami taon. Takasdo de dolhon. Lumobi di ayat na parpudii. Sudena marhosa ikon memuji Jehovah. Jalalaos ido nagabe topik ni jami taon. Siani takas mataida, ia memuji Jehovah dada pilihani dinguduon. Alai keharusan doi, lumobi dihita akan aporsia tu debata. Asa salileng marhosa do pehita, ikod do memuji debata. Somalna, molo pamujion, marbocir doi, ala adong hasurungan, manang hati bulon nisi pujioni. Adong do hea pengalaman ni salak parupuan nauli suarana mulu maredde. Muli maibana tu halak na malomar musik. Huhut pengarang lagu. Tung malo jala jelido suami nai yang gotaringot tuaka nada niedde. Birama dohot akka nahobar tu pared deon manang musik. Jadi molo pas maredde inattai, sai pitur buido hatok rupaning diboto amattai akka dia ma hahurangan ni inattai tagam maredde. Jadi asal maredde inattai selalu adong do kritikan ni amattai isarana sipata hurak tibu ma dibegi parmasuk ni lagui. Ditikina asing muse uluma bagiat tongan ni lagui hurang halus dibegi amattai. Ditikina asing muse uluma bagian akhir ni erdei hurang hatop ketukan na dibegi amattai. Sadok saya lala adong matahe kritikan ni amattai mulo pas dibegi ibana maredde inattai. Ala nasai mausi dikritik ganuk maredde, ulu masih pata medeli inattai, huhuk madidok rupaning tu amattai songonon. Mulu songoni da mulu bea maredde. Ai saya lalak terus do adong nasala dibegi ho mulu maredde au. Ninna rupaning. Bakka sipata ulu do gabe marsol nasida alani pareddeoni. Singkat cerita, masa musibah tu amattai, pola modding. Duk 3 tahun, muli mamuse inattai tutukang las. Mulu amat tahun, dangapala iboto soal musik, do akka ruhuk-ruhuk ni pareddeon. Nabi notoni bana, tabu jala ulido dibege, suara ni inattanai mulu maredde. Jala juk-juk do dipuji ibana pareddeon ni inattanai. Disadatiki disukun inattai maibana. Pak, bagaimana laguku? Dido amattai memangalusi. Ma, jujur, saya selalu ingin pulang dari kerja karena pengen dengar mama menyanyi. Nah, ima rupaning padohan ni ina amattai.
Di lain kesempatan, hiadu muse didok amat tai tu inat tai songonon. Ma, sekiranya saya tidak menikah denganmu, mungkin saya sudah tuli karena kebisingan bunyi-bunyi keras dari mesin las, gerenda, dan bunyi-bunyi besi yang sepanjang hari terdengar kalau saya bekerja di bengkel. Bahkan terkadang saya mimpi sambil terngiang-ngiang dengan bunyi-bunyi bising dari mesin las yang tidak mengenakan itu ketika tidur. Sekarang setelah menikah dan sering mendengarmu menyanyi, lagu mula yang terngiang-ngiang di telingaku. Hahaha, so ni maro paling padok ni bana tu inatane. Ubegi merasa tersanjung mainatane. Belam taba semangat na marede. Tiki mangalopa pe uhuk deba na marede. Tiki manuci piring, tiki manggosok baju, di kamar mandi pe uhuk dotong saya marede inatai. Tanpa sadar, gabilam terlatih ma vokal inatai lam ulima suarana marede. Akhirnya gabi parede na terkenal maibana. Terkenal ibana dada di tiki suamina na malo marmusiki, alai di tiki ni suamina na tukang lasido. Nasai ulu mengapresiasi manang memuji paredeonna. Oma nadokna sedikit pujian dapat membuat seseorang bisa meraih prestasi tinggi. Tetapi kritikan, omelan, apalagi kecaman tidak banyak mengubah. Donga sapor siaun, ahado nanang idota sian pengalaman ni keluarga naking. Sikap niamata na dua ido nanang idota, maradopon hasurungan ni suara ni inatai. Mula mata na perjului, gudangan makritik doi bana, mamereng-mereng hahurangan ni inatai. Alai mulu amata na pedua honi, dipuji, huhut dimotivasi ibana do, hasurungan ni inatai di paredeonna. Akhirna gabe sahalak parede na terkenal. Nuaeng, mulu ta itum majo sikap ni ama na duai tungulu partodiota maradupun tuhatai. Songo dia masikapta na juk tutuhani. Surau do songon ama na perjului, na jutan holam makritik, marungut-ungut, murhing, apalagi mulu sopas dope tahilala, pangalehon ni Tuhani, songon nadirohatai. Manang surau do songon ama na pedua huni, na jut memuji di bagasalas nyeroha, talu si bema dirohat tabe ati akamangina, hehehe. Donga sapor siaun, tupuk jami taun manosohon, keharusan do na memuji Tuhani. Dilehon manang so dilehot Tuhani dope natapangidui, sadok memuji debata wajib hukumnya bagi setiap kita orang percaya. Taringot tuha surungan dohok hati bulon ni debata, ido nani hati dakon ni sudi isi ni bibiltai. Marningot sudi hasurungan dohok hati bulon itu hatai, baik di panopauna, di haguguonna, di huasona, di holongna na penguluhon, dohok di panarihononna, sadok danga dong nasongot tu hatai. Marningo sudi hasurungan dohok hati bulon itu hatai, ikut dohita memuji debata, marhite sudi karya, kreativitas, manang aka perangkat-perangkat ningulu. Isarana, songot diturpukon naking didok, puji hamuma ibana mardongan suara ni sarune, arbab, sordam, tali sajak, dohok panot torong, mardongan hasapi, tulila, dohok ogung. Ima patuduhon asa-nasa ngulu dohot akapar bue nina taula, ikon gabe haleluya, manang pamujion di bagasan las nyeroha tu debata. Nuaingon jodoh tajaha manang taida akka komen-komen songot di media sosial madok
Amin, puji Tuhan. Tak salai, nadenggat dui, jala ikko songonido tama, ngulu niakana porsea. Alai rikok dotong sukunota. Tagad didok puji Tuhan. Nung ngatong terwujud nuaing padohan, puji Tuhani di ngulu nesi genupari. Sotung doru paning gabe sekedar padohan nasoma li didok. Dada ala naborhat sian penghayatan ni rohana. Marningot holong dohot akka pabahenan ni dibata. Molo borhat sian penghayatan ni rohana doi didok, macai na uli may tutu. Totu dipraktek ni ngulu pe, taga memajupang ngulu na mamuji tuhatay. Ima ngulu nasay mamarangehon lomo ni roha ni dibata. Sayunang marupaning, ringgas madok, puji Tuhan, haleluya. Alai ngulu manang parangena, tong ringgas mangarsahi Tuhani. Isarana, idope komentar na madok tudunganna di Facebook, puji Tuhan, Allah itu memang baik, luar biasa ninna muse. HP dak pigaleling di grup Facebook na asing, ngapitor parwarwahon komentarna tu postingan ni halak. Hahaha. HP sugari tetap muka langsung ra sobarani parwarwahon. Manang ulo do, molo di dunia maya soinama manis ni kata-katana berkomentar. Labo dijaha akan nama jaha. HP molo dijabu, tu inat tanah sendiri, manang tu inak konna, holan na pangarimas rimasud do. Parimosi level tinggi, gabe saya taruh toho sude divain. Dong asa persiaon, molo ditogihon parpesal menon asa sude namar hosa memuji Jehovah, totu dada holan rikok di padohani, manang holan rikok ditiki martangiang, manang ditiki marminggu sabing. Alai narumikot, ikon saurduk mapadohan pamujioni, tu sikap manang parange di ngulu si genupari. Sadok, ikon gabe tau puji-pujian, jal hasa ngapom ma nasa ngului tu debata. Disada Korin 10 ayat 21 didok, ope, namangan manang naminuk pamu, manang dia pedulahamu, bain hamu masaluhu nai pasangapon debata. Dong asa porsiaon, yang go taringot tu alasan ubain naik konta puji debata, dak kabilang kita be. Mulai siap panopauna, panugunuguna, pangaramotionna, holongna di nguluta, bahkan di sarihod do haluaon, dohot hanguluan na manotong diakana porsea marhite tu hatta Yesus. Atik pe sekos sarupa manang dusta jalo akka pasu-pasu di debatana meragami di nguluta, martibakon akka dongatan na asing rupaning, alai marningot sudi hasurungan, dohot hati bulon ni holong ni tuhatai, da ngadong sida liatta soikon pujiot taibana. Goar ni mingguta ditikion ima kantate, lapatanna, edeho kamuma di Jehovah edene baru. Molo didok edene baru, dada nama do ikon syair manang lagu baru ma nasai edehonot tadisi. Alai penghayatan ni edeido na sinunggulan ni kantatei, asa tong tabu jala uli begion ni halak atik pelagui nunga lagu lama. Ngulut tepe naing magabe songon edene baru pasangapot tuhatai. Unang ma holan uli diruhu perduru manang penampilan. Alai ikon ulima di praktek ni ngulu si genupari, bahen puji-pujian tu Tuhani. Jangan lupa memuji Tuhan sesungguhnya memberikan banyak berkat kepada kita. Roh kita semakin kuat, jiwa kita menjadi tenang. Dengan pujian, kita sesungguhnya sedang memperkatakan iman dan pengharapan kita kepada Tuhan. Memuji Tuhan juga mendatangkan sukacita dan damai sejahtera dalam hidup kita. Memuji Tuhan bukan hanya dapat dilakukan saat dalam gereja atau ibadah, namun pujilah Tuhan senantiasa
saat kita tengah melakukan aktivitas kita sehari-hari. Amin.